nahor. Yapri yasa yasa, sewi hasa kasa, sal pasawi aswkni khorang. Khwde khwna hor. Tumi maksawi rangchakni pohoro, besere tongwi saborok nini khorang yasa khor. Madam Kobita tei President chini oroni Takhuk Sunil, je borokni bumung nokha, tei o society no tisanani bagwi chini borom gwnang Sir Biswajit, Madam Kalpana, tei oroni saktharnai takhukrokno ang jotono ani hamjakma chibai yapharo. Ang chini je student ni president kok samani abo soino. Ang kok yaphangano, agi chwng okra rokno simi khulumo hinwi sao. Tabuk khe ang chwrai rokno bo khulumkha hinwi sao. Khulumkha. Norok bo sadi khulumkha. Biyang phasingni tei khulumkha hinwi chwng borom rwlai hinkhe chini bisingo je tongmani talent ba bini suar. Tini norokni bisingo je suar tongo, abo nukjakya phano, phiyaba abo khorok bomtomo kwchwng kaham wngwi tongo. Thik jorao, thik somoio abo samung tangnai, abo dophani thanio norok borom mannai, tai dophani chwngsachao samung tangjaknai. Obo se ani jotoni slai bwkhao nangkugo. Ang tini norokni oro phaina swkang o kokthaino ang bwkhao chuwi phaio. Jorao chwng kwbangma jonosobha ba hall kuplung borok hwnkhe chini kok sanani interest bario. Phiyaba borok kom hwnkhe chwng kok sanani aswk chini bwkhao bwkha srangya, tongthokya. Abo haino chwng feel khaio. Tamokhe ang hwno kok kahamno sanani bagwi ang khoroksa bai phano kha nangwi kok saimano. Samung tangjaknai kok sanani bagwi ang khoroktham bai phano bwkha bai phola bai uansugwi mano. Jora jorao thapao hor chwla o achuk laiwi chini hukumu mukumu tinini hai oro hall kotor kwrwi. Arono chini kothoma chenglaio, dongoima dongoiphani simi chengwi huk haba thangphuru kwbangma rwchapmungni khorang, kwbangma kokthai, dongoima dongoiphani simi chengwi, dingkhri ha achaini kothoma simi chengwi, chini habugrarokni kok, sengthumani kok, hamtorphani kok, wngya khe khurio sabwtang bamsawi phaimani bosong kotorni bagwi, wngya khe khajao sukbwtang bamwi phaimani kwbangma thinang chwngsacha naharwi, abono chwng tabuk chini chwchwi bora rachisong. Tini oro kok khe hai se Tripura hani bisingo chwng hoda tongo. Abo chini bugrani amalni simino hoda khaka. oro Kokborok sanairok simino hoda chuku tongmani kok tongo. Debbarmani kaisa hoda, Jamatia hoda, Riyang hoda, Usoini bo kaisa hoda wngwi mano, Murasing bo kaisa hoda wngwi mano, Tripura rok bo hoda wngwi mano, tai Riyang saka, Jamatia saka, obo hai Koloi hoda wngwi mano, Rupini bo hoda kaisa wngwi mano, jotono jani jani hoda bai khe samung tanglai. Agi bugra rok bo hoda bai no samung tango, abono chwng sai mano. Hoda, hoda okra hwnwi tongo, Riyang, Jamatia tai Alkani. Phiyaba chini jotoni hoda okra hwnkha khe raja tongsak jora twi raja Debbarma rok. Hai hwnphano kami amchaio volunteers chongjak tongo, sordar volunteers, jemon romdi, amchaio oborok chongjak tongo, iko kwpra chongjak rok tongo, tarpore misip chongjak tongo. Debbarma rokni bisingo ta, bo ayang area ni leader ta, aborokni bumung, hangkorni kwpra leader, tamo, abono karwi bo je senapoti, sengkrak rokni bumung rokni twibo abo hai khe oko khamani abo hai chongjak tongo. Chwng buini dopharokno bo nasigwi naikha hwnkhe hodani simino cheng. Hoda hwnkhe kamini simi cheng. Puila kami ker khajago, hwnkhe kamini simi chengkha hwnkhe kami hwnkhe teisa hangkoro chengo. Rajani amalo bo tai chini yaphang yarwngo bo. Hangkor hwnkha khe kami kotor kotor romdi khungba phano romkha. Yang twibuk bai ayang twibuk khobwi kami khungbarok. Borokni kaisa teisa unity tongo. Hwnkhe a unity ni bisingo aro o leaders tongo, hwnkhe teisa hoda tongo. Hwnkhe chwng khai chini bugra se chini hoda okra, raja se chini hoda okra wngma bai, saborokni bisingo abo khajak tong hwnkhe, chini hangkor, hangkor okra rok, wngya khe kwpra rok chongjak, wngya khe misip chongjak, abo hai rokni thani o tong ta. Yango sodorni kamini bisingo kwbangma kwpra nukgano, kisong kwpra, sikrai kwpra, airai kwpra, aborok wngkha kamini leader rok ta, amo hai. Hinkhe amtwi hai khe chongjak, hinkhe a hangkorokni leader rokno chini unity. Ang saimanma jora twi tini ang jephru Dosoroth Bhobono haphaio, chini borom gwnang agini kwcham Chief Minister wngya khai, gonotontro o puila haphainai Dosoroth Debbarmani kokno muitu tongo.